Tere, mina olen Jaanus Ringmäe. Ja mina olen Kai Ringmäe. Me räägime edasi abielust täna. Ja täna me hakkame vaatama sellist teemat nagu armastus. Nüüd üks asi, mis armastuse juures on hästi oluline meeles pidada ja see on aegajalt inimestel sassis, et inimesed arvavad, et armastus on tunne. Nüüd tunded võivad sellega kaasneda, aga tegelikult armastus ei ole oma olemuselt tunne. See on tegelikult üks väga selguline otsus, mis me teeme ja Jumal on selle asja taga tegelikult. Mm-hmm. Jaa, sest et Piibel ütleb ka väga selgelt, et Jumal on armastus. Amen. Jumal mitte ainult ei armasta meid, vaid ta ise on armastus. Nii et me ei saa öelda, et Jumal on tunne või Jumal on emotsioon, eks ole. Jumal on armastus. Mm-hmm. Ma loeksin Rooma kirjast, Rooma kirja 5. peatükk ja 5. salm. Ütleb nii, aga lootus ei jäta häbisse, sest Jumala armastus on välja valatud meie südameisse püha vaimu läbi, kes meile on antud. Ja üks asi kindlasti, vahest inimesed paluvad, Jumal anna mulle armastust või Jumal anna mulle rohkem armastust. Me ei tohiks kunagi seda paluda. Miks? Mm-hmm. Sest Piibel ütleb siin väga selgelt, et Jumala armastus on välja valatud meie südameisse. Amen. See on juba välja valatud, nii et meil on see jumalik armastus tegelikult olemas meie südames. Me ei pea seda paluma. Me peame lihtsalt nagu oskama seda kuidagi üles õhutada. Seda, mis on meie sisse pandud juba. Amen. Sest et Jumala armastus on meie sees. Ja nüüd, nagu sa ütlesid ka, me peame väga selgelt aru saama kristlastena. Et nagu sa ütlesid, et armastus ei ole tunne, armastus ei ole emotsioon. Et seal on olemas kahte erinevat armastust. Üks on inimlik armastus ja teine on jumalik armastus. Ja nad erinevad, võiks öelda, üpriski kardinaalselt üksteisest. Nad on nagu öö ja nagu päev. Nad on väga erinevad asjad. Ja inimesed, kui kristlane rajab oma abielu inimlikule armastusele, siis see ei saagi püsima jääda. Mm-hmm. See on peaaegu mitte võimatu, sest et on ka maailma inimesi, kes ikkagi on abielus aasta kümned ja kümned ja isegi kuni nad nii-öelda lahkuvad siit maa pealt, aga kristlastena siiski me peame aru saama seda, et see, mis hoiab meie abielu elavana ja mis annab meie abielusse selle jõu ja tugevuse, et elada ühte edukat abielu, me räägime ühest edukast abielust, siis me peame elama lähtuvalt Jumala armastusest, mitte inimlikust armastusest, sest et jälle, kui me räägime, et inimlik armastus, see tegelikult baseerub tunnetele emotsioonidel. Kui isegi kuulata noori inimesi, kes võibolla on oma vahel, kas käivad kohtamas või nad on nii-öelda, neil on tunded tekinud üksteise vastu, siis kui neid kuulata, siis seal on, käib läbi ja läbi kogu aeg, ma tundsin seda ja ma kogesin seda ja mul olid siuksed emotsioonid. Tähendab see põhiline, see kõik, mille ümber see kõik keerleb, on tunded ja emotsioonid. Amen. Ja kahjuks on see, et inimesed mingil hetkel võivad öelda, et noh, mul kuidagi tunded on ära kadunud. Järelikult ma ei armasta sind enam. Mis on nii vale, kui üldse vale saab olla. Selles mõttes, et Jumala armastus ei baseeru sellistel asjadel. Ja kui kristlased elavad oma abielu inimliku armastuse baasil, siis varem või hiljem see kukub kokku. See lihtsalt ei püsi. Sest et tunded ja emotsioonid me kõik peame olema ausad ise endaga. Ja kui me isegi vaatame ise enda peale, siis me võime öelda, et isegi ühe päeva lõikes, isegi tunni aja jooksul, ühe tunni lõikes, meie emotsioonid ja tunded võivad käia üles ja alla, üles ja alla. Mm-hmm. Mis näitavad seda, et kui me ehitame oma abielu tunnete emotsioonide peale, siis meie abielu saab olema täpselt samamoodi üles ja alla ja mingil hetkel võib lihtsalt laguneda koost. Mm-hmm. Et me peame aru saama, et kristlastena meil on vaja selleks, et meie abielu püsiks, oleks tugev ja oleks jätkusuutlik, siis see peab olema rajatud Jumala armastusele, mitte inimlikule armastusele. Sest et ainult Jumala armastus on see, mis on midagi. Sest jälle, tuleme selle juurde, mis Piibel ütles, Jumal on armastus. Tal mitte ainult ei ole armastus, vaid ta ise on armastus. Ja kui me rajame oma abielu armastusele, jumalikule armastusele, nüüd, nagu Jumal on, ta on nii kindel, ta on nii, nagu ütleb ka, et kui me ehitame oma elu Jumala sõnale, siis me ehitame selle kaljule.
Kui me ehitame oma abielu Jumala sõnale, Jumala armastuse ka, siis see on ehitatud kaljule. See on midagi, mis püsib, see on midagi, mis ei lagune koos, see on midagi, mis jääb. Amen, nii nagu Jumal on seda ka mõelnud. Nii et me peame sellest vahest ja ma arvan, et ka tulevates saadetes me räägime sellest ka rohkem, sest et see on asi, mille taha tegelikult väga paljud komistavad või mille otsa väga paljud komistavad, et nad ei saa aru ja nad ei tee vahet inimliku armastusel ja Jumala armastusel. Ja tegelikult väga paljud toovad oma abielu sisse inimliku armastuse ja see on üks väga suur viga tegelikult. Ja ma loen ka esimese Korintuse kirjast. Ja 12. peatükis ja 31. salm ütleb nii. Aga olge agarad, püüdma suuremaid armuandeid ja ma näitan veel teile tee, mis on üle kõige. Nüüd, mis tee see on? See on Jumala armastuse tee. Mis ta ütleb, see on üle kõige, üle kõikide asjade, mis üldse siin maailmas võib olla. Ja jälle, tuleme jälle, sest et ma arvan, et me hakkame seda kordama üle ja üle ja üle, sest et vahest on see, et kui mingi asi on, mille otsa väga palju komistatakse, siis sellest tuleb rääkida jälle ja jälle ja jälle, sest et ühest kuulmisest ei ole kunagi kasu. Me peame kuulma teatud asju uuesti ja uuesti, et see lõpuks kinnistuks meis, et see lõpuks nii öelda, võime öelda, et see jõuab meile kohale. Ja see peab meile kohale jõudma, et armastus ei ole tunne ja emotsioon. Ja me ei saa rajada oma abielu ega oma asju nagu sellele lihtsalt tundele. Sest et ta ütleb seda, et see tee, see armastuse tee, Jumala armastuse tee on üle kõige. Ja see on üks hämmastav asi, mida ma arvan, väga paljud kristlased isegi ei taha uskuda, aga see on tõde. Et me saame armastada tegelikult teist inimest ilma omamata isegi positiivsed tunded ja emotsioone tema suhtes. Ja see on, mis paljud ütleb, mida? Ei, see ei ole võimalik. Jah, see on võimalik, kui me teeme seda nüüd lähtuvalt Jumala armastusest, mitte inimlik, sest inimlik armastus ei suuda seda, aga Jumala armastus suudab. Ja kuidas ma võin seda öelda, sest et kui me vaatame Jeesust, ta ütleb, ja Jumal ise, ta ütleb, et ta armastas meid nii palju, et ta andis oma poja, eks ole, Jeesuseks ristile. Ja ta ütleb, enne kui me teda üldse tundsime, ta tegi seda meie eest, siis ta ütleb, Piibel ütleb seda, kui me olime alles tema vaenlased. Mis see tähendab seda, et Jumala armastusega me saame armastada isegi inimest, kes on nii öelda meie vaenlane, kes ei tee meile hästi, kes ei tekita meis häid tundeid või positiivseid emotsioone. ja see on võimalik, Jumala armastusega on see võimalik, sest et Jumala armastus ei ole tunne. Ja see ei muutu, see on nii kaljukindel asi. Inimeste tunded muutuvad kogu aeg. Jumala armastus ei muutu. See on ja see jääb täpselt selleks, mis ta on. Ja sellepärast see on nii kindel asi. Nüüd, see inimese tõid selle just välja, et Jumala armastus on välja valatud meie südamesse. Ma toon välja teine korintlastele 5.17 ütlen niimoodi. Nii siis, kui keegi on Kristuses, siis ta on uus loodu. Vana on möödunud, vaata, uus on tekkinud. Nüüd see räägib tegelikult väga selgelt sellest just, et me oleme saanud uueks. Yeah. Mis tähendab, me oleme saanud uueks? Me oleme uuesti sündinud. Aga selle inimene, kes sai just kristlaseks, kui ta sündis uuesti, siis mis sündis uuesti? Tema sisemine inimene, ehk siis tema süda sai uueks. Just. Nüüd tema mõtlemine ei saanud uueks sel päeval. Ja ka tema ihu koheselt ei muutunud. Nüüd see ongi üks oluline asi, see, et kui me räägime sellest, et Jumala armastus on meie südames, siis see ei ole mitte meie mõtlemises emotsioonides kohe, aga see on meie südamesse pandud. Ja see on see sama, et tegelikult, kui me räägime armastuses käimises, see tähendab tegelikult oma südame järgi tegemisest. Nüüd jällegi see sõna väljend võib-olla vahest, mõni inimestel seostub jälle emotsioonidega. Aga tegelikult ta ei räägi emotsioonidest, vaid jutt on just sellest, et me jälgime seda armastust, mis on meie südamesse pandud. Ja tegelikult ka Jumala sõna annab meile selle jaoks juhis, et kuidas selles käia. Nii et me oleme saanud tegelikult uue loomuse ja see on siis sisemine inimene. Meie süda on muudetud ja nüüd me otsustame jälgida ja käia ja elada selle uue loodu ja uus loodu järgi. Ma loen veel ühe kirja koha. Efesiaste 4.22 ütleb niimoodi.
et teil tuleb enesest ära heita endise elu poolest vana inimene, kes ennast hävitab järgides petlike himusid ja saada uueks oma meele vaimus ning riietuda uue inimesega, kes Jumala sarnaseks on loodud tõelise õiguse ja pühaduse sisse. Mm-hmm. Nüüd ta räägib tegelikult nii-öelda ühest vana inimese ära heitmisest. Yeah. Mis see tähendab? Me oleme uuesti sündinud. Nüüd kus see vana inimene on? See on meie mõtlemises. Yeah. See, meil on teatud mõttemallid, meil on teatud suhtumised, asjad, mis kui me just kristlaseks saime, mis ei ole muudetud. Just. Ja kui me nüüd hakkame abielu kontekstis ka, just räägime sellest, et me käime üksisega armastuses ja otsustame armastuses elada, siis meil tuleb heita kõrvale need vanad mõttemallid. Yeah. Ja see on see, millest ta räägib, ütleb, ja saada uueks oma meele vaimus. Mm-hmm. See on üks väga huvitav sõna tegelikult siin, see viitab just meie meelsusele, meie meeltele. Mm-hmm. Sest Biiblis me näeme tegelikult, et meie oleme vaim, meil on hing ja me elame ihus. Yeah. See on see sama rida, kuidas võime asja väga selgelt vaadata. Nüüd see sõna vaim mõne jaoks võibolla kõlab kohe nagu naljakalt, kuidas me oleme vaim. Ma ei räägi mingisugust kurjadest vaimudest, mingi taolisest, vaid sisemine inimene, see inimese süda, see on, me oleme vaimne olend loodud. Sest kui inimene lahkub oma ihust, siis tema oli seal sees ja tema ihu jääb maha. Nii et aga see ongi sama, aga hing seostub just meie mõtlemise, meie mõtete, meie emotsioonide ja tunnetega. Mm-hmm. Ja nüüd see on see ala, mida ta ütleb, et milles meil tuleb uueks saada. Ja. Meil tuleb võtta omaks need uued mõtlemismallid ja ta kasutab seda võrdpilti ka, et me riietume uue inimesega. See tähendab seda, et me nüüd võtame väliselt ka omaks oma käitumismallid ja oma mõttemallid, mis on meie südamesse tegelikult pandud ja mida Jumala sõna meile annab ette. Ja. Nüüd see ongi see viis, kuidas me hakkame nüüd ka armastuses käima. Mm-hmm. Et me ei ole ainult kogu nii-öelda kõiki asju peab tegema, vaid see on see, siin Jumal on pannud selle minu südamesse. Mm-hmm. Ja nüüd ma otsustan mõelda sellisel viisil, et Jumala armastus on minus, ma saan armastada seda inimest, ma saan tema sõieti suhtuda ja kõik need asjad me hakkame nendest või kõigist asjadest või detailsemalt vaatama. Ja väga ideaalne kirjakoht selleks on ka 1. Korintuse 13. peatükk, mis on väga kuulus just kui armastuse peatükk. Amen. Ja hakkame siis vaatama, sest et nagu me oleme siin rääkinud, et see armastus on välja valatud meie südamesse, eks ole, ta on meil olemas, meie sees olemas, meie vaimses inimeses. Ja nüüd hakkame vaatama, mis see armastus siis on või mis sugune see armastus on, mis meie sees on olemas. Ja esimesest salmist alates ma hakkan lugema ja ütleb, et kui ma inimeste inglite keeltega räägiksin, aga mul poleks armastust, ütleme siis jumaliku armastust, oleksin ma vaid kumisev vask ja kõlisev kelluke. Et see on hämmastav. Vaatame neid asju nagu järjest. Isegi ta ütleb, et kui ma räägiksin inimeste ja isegi inglite keeltega. Nüüd, mis see kummisev vask või kõlisev kelluke, see on umbes nagu keegi võtab mingisuguse, isegi võtab mingi vana panni, eks ole, lihtsalt taob vasta vana panni, eks ole. Mm-hmm. Siis ta ole, sellest ei ole mitte mingi, see on ärritav, see on, seda ei taha kuulata, see on midagi, mis see ei ole lihtsalt õige. See oli lihtsalt õige. See on nagu ja umbes, et kuule, lõpata see asja ära ja pane see pann maha. Ja, et sellest ei ole mingit kasu. Mm-hmm. Ja ütleb edasi, et ja kui mul oleks prohveti anne ja ma teaksin kõik saladused ja kõik tunnetatu. Nüüd hämmastavad asjad, prohveti anne, väga paljud kristlased igatseksid ja mõtlevad, oleks mul see andja, saaks ma prohveteerida, oleks ma prohvet ja ütleb, et ja isegi kõik, kui ma teaksin kõiki salatusi, kõike tunnetatud, kui mul oleks kõik usk, nii et ma võiksin mägesid teisale paigutada. Nüüd mõni mõtleb, vau, see on ikka vägev ju, see on ju kõik vägev, mis asjad siin reas on, eks ole. Ja ütleb, aga mul poleks armastust, siis ei oleks minust ühtegi. Ütlebki, et mul ei ole sellest mitte mingisugust kasu. Sul võib olla vägev prohveti and, sa võid teada kõik saladused, sa võid teada kõike tunnetatud, sul võib olla selline usk, et sa võid sõna otsas mõttes mägesid teisele paigutada. Ja kui sul ei ole jumaliku armastust ja sa ei ela selles, ei käi selles, sellest kõigest ei ole mitte mingit kasu. Amen. Ja see on midagi, mis mõned inimesed on, mis mõttes üldse, kuidas see üldse saab olla. Ja me näeme seda, miks ta ütleb, et see on see tee üle kõige. See armastuse tee, see on see, mis on Jumala jaoks. Jumala jaoks on, see on, see on
see on nagu mõeldamatult kõrgem ja parem ja võimsam ja olulisem asi. See, et me käime armastuses, kui see, et me voolame prohveti andes või meil on tohutu usk, eks ole, kõik need muud asjad. Jumala silmis, see on palju olulisem, et me käime tema armastuses. Amen. Ja me armastame üksteist. Ja ütleb, et ja kui ma jagaksin kõik oma vara vaestele ja kui ma annaksin oma ihu põletada ja mul ei oleks armastust, siis ei oleks mul sellest mingit kasu. Kõõtled, et inimene võib jagada kogu oma vara laiali ja mõni inimene vaataks ja mõtleks, vau, wow, kui vaimulik inimene. Mõtle, ta annab kõik ära, mis tal on. Ta õnnistab teisi, ta jagab lihtsalt kõik laiali. Ja ometigi Piibel ütleb, et aga kui mul ei ole seda jumalikku armastust, siis ei ole mul selle, minul ei ole sellest mitte mingit kasu. Amen. Ma võin kõik laiali jagada, ma võiks anda isegi oma ihu põletada ja mina ei saa sellest mitte mingit kasu, kui mina ei ela jumalikus armastuses. Amen. Me hakkame nägema, kui oluline on see armastus, mis Jumal on meile andnud, mis ta on meie sisse valanud. Ja ütleb, armastus on pikameelne. Nüüd isegi see esimene sõna jälle. Ma arvan, et me hakkame rääkima kõikidest nendest asjadest lahti, nagu pikemalt ka nendest saadetes. Aga mõni inimene kohe ütleb, vot selle asjaga mul on probleeme. Vot pikameelne ma ei ole, ma olen väga kärsitu ja ma olen väga kannatamatu. Nüüd see inimene ei saa aru, et on see uus inimene, nagu sa rääkisid. Amen. Et see vana mööda, see sa ei ole enam, sinu see vaimne inimene on uueks loodud, nagu sa Amen. Ütlesid. Sa ei ole enam see kärsitu inimene. Amen. Sa ei ole enam see, kes ei ole pikameelne, vaid nüüd Jumala armastus on sinusse välja valatud. Nüüd sa oled pikameelne. Miks? Amen. Sest et see on üks komponent selles armastuses ja see on sinu sees olemas. See Amen. Ongi see, et nagu sa ütlesid ka, et mis on vaja muuta meie mõtlemine. Ma ei ole enam see vana inimene, ma ei ole see sama inimene. Või näiteks ütleb, armastus on täis heldust. Mõni inimene, ma olengi kohes juhka, kogu aeg juhka karm. Ei, sa ei ole enam see vana inimene. Sa oled uus inimene ja Jumala armastus on välja valatud sinu südamesse. Ütleb siis jah, et armastus on täis heldust. Ta ei ole kode. Armastus ei suurustele või see, et ta ei uhkusta. Ta ei ole ise ennast täis. See on üks tohutult oluline asi, sest et üks põhiline asi inimeste eludes, mis hävitab abielusi, on isekus. Mm-hmm. Ja ta ütleb, et Jumala armastus ei ole isekas. Ta ei ole ise ennast täis. See tähendabki seda ka, miks on Jumala armastus nii kindel asi, millele ehitada oma abielu. Amen. Sest et see kunagi kuku läbi ja selles ei ole isekust. Seal on isetus. Ja see on see, mis tegelikult toob lahendusi olukordadesse. Ütleb, ta ei ole viisakus etta. Mõni inimene jälle, et me suudame olla viisakas enamus inimestega väljaspool. Aga kuidas me oleme oma kodus? kuidas me räägime ja käitume oma kodus, oma abikaasaga, oma lastega? See on Jumala ees väga oluline. Ta ütleb, ta ei otsi oma kasu. Ta ei ärritu. See on asi, millesse me peame süvenema, arvan mõningad saated. Sest see on asi, mis on väga paljudel probleem. See ärritumine. Nii kui midagi öeldakse, nii kui midagi tehakse, kohe mingi asi, kohe karvad turris nii öelda. Ja jälle me peame endale meelde tuletama, ei, ma ei ole see vana inimene. Ma olen uuesti sündinud, kõik on uueks loodud, Jumala armastus on minu sees. Ja Jumala armastus ei ärritu, see tähendab, mina ei ärritu. Ta ei pea meeles paha. See on väga suur teema, mis oleks vaja läbi okseldada. Kuidas inimesed vahest peavad asju meeles aastad ja aasta kümneid ja ei anna inimesele andeks. See on üks väga tõsine probleem tegelikult. Aga Jumala armastus ei pea meeles paha. Ta ei rõõmutse üle kohtust, aga ta rõõmutseb ühest tõega. Tema vabandab kõik, usub kõik, loodab kõik, sallib kõik. Nüüd mõni inimene on see, et ta ütleb, ta vabandab kõik. Mõni inimene on nii kinni mingis asjas, mis ta on võtnud vastu nii-öelda pahandumise. Keegi on midagi öelnud, keegi on midagi teinud ja võib-olla see ei oldki ilus ja hea. See on täitsa võimalik. Aga nüüd inimene võtab selle pahandumise vastu ja ta hoiab sellest kinni ja ta ütleb, et no
okei, sellele inimesele ma annan andeks ja selle asja ma olen nõus andeks, aga võt seda ma andeks ei suuda anda. Ja jälle, mis see on tegelikult? Inimene petab ise ennast, sest et ta ei saa aru, et tegelikult ta suudab. See on tema otsuse küsimus. Sest et jälle, see vana inimene on läinud. See, kes võibolla ei taha ja ütleb, et ma ei suuda. Ei, see on läinud. Amen. Ja me ei tohi elada vastavalt sellel vanale inimesele, vaid me peame aru saama, et uus on tekkinud. Ma olen uus loodu Kristuses ja ma suudan. Sest et Jumala armastus vabandab kõik. Absoluutselt kõik. Seal oli tegelikult ühtegi asja, mis üks kristlane võiks öelda, et see on liiga suur või see on liiga hull või liiga valus või liiga raske ja seda ma ei suuda andaks anda või seda ma ei suuda veel nagu vabandada. Ei ole. Jumala armastus ütleb, et ta vabandab kõik, usub kõik, loodab kõik, sallib kõik. Ütleb, armastus ei hävi ilmaski. Kui me tahame, et meie abielud püsivad, siis me peame elama välja Jumala armastust oma abielus. Siis see ei hävi ilmaski. Ja nagu ta ütles ka, et tõesti isegi keeltes rääkimine või tohutu usk või profeti and või tohutud andmised või mis iganes, see tegelikult, need kõik asjad tegelikult, see on jälle üks asi, mis hämmastab paljusi kristlasi ja nad isegi taha uskuda seda, et kõik need asjad inimese elus ei näita veel selle inimese tõelist vaimulikust. Ei see, et inimene profeteerib, ei see, et inimene liigub vaimu endides või et inimesed saavad isegi terveks tema kätte läbi või mis iganes võib toimuda. See ei näita tegelikult selle inimese vaimulikust. See näitab seda, et Jumal on hea oma rahvale. Vaid mis tõeliselt näitab, et inimene on vaimulik, on see ja et ta on küps, on see, et ta käib armastuses, Jumala armastuses, mis ongi see, et ta vabandab kõik, usub kõik, loodab kõik ja sallib kõik. Amen. Ma loen väga tuntud kirjakoha Johannese evangeeliumi 13. peatükist ja 34. salm. Uue käsu sõna ma annan teile, et te üksteist peate armastama nõnda nagu mina teid olen armastanud. Et teiegi üksteist armastaksite. Sellest tunnevad kõik, et te olete minu jüngrid, kui teil on armastus ise keskis. Nüüd vahest mõned ütlevad, et see räägib ju meile lihtsalt üldisest meie omavahelisest läbikäimisest ja armastusest. Tegelikult, kui me üksteist peame armastama, siis see üksteist on ka meie abikaasa. Ja, just. Ja huvitav on see, et kuidas Jeesus seda ütleb, et see on uus käsu sõna. Ja. Mulle meeldib see, et esiteks me näeme seda, et see on uus. Järelikult siin on midagi natuke teistmoodi, kui oli selles varasemas. Ja meil meeldib küll tsiteerida seda teist, mis ta ütleb, et armasta oma ligimest nagu ise ennast ja küll ta ütleb, et armasta Jumalat kõigest oma südamest, eks ju. Ja siis oma ligimest nagu ise ennast. Aga nüüd ta ütleb, et uue käsu sõna ja tõstab tegelikult selle standardi kõrgemale tasemele kui see, et sa nagu ise ennast armastad. Vaid tema armastuse eeskujuks on see, kuidas Jeesus on meid armastanud. Nüüd kuidas võiks küsida? Nüüd mis moodi see on see sama, et ta on andnud ise enese meie eest. Nüüd tema oli valmis meie eest surema. Nüüd tänu Jumalale me ei pea otseselt surema kellegi eest, aga me peame oma enda egost ja oma tahtmistest loobuma. Just. Sest see oli üks asi, mis selle juures oli tegelikult. Sest Piibel räägib, et ta sai ka sõna kuulelikuks surmani ja näeb just, et ta loobus oma tahtmisest. Kui ta ketsemane aias ka palus, et isa mitte minu tahtmine, vaid sinu tahtmine sündigu, siis see oli see sama, ta pani maha oma tahtmise selle jaoks, et teha Jumala tahet. Nüüd kui me räägime üksteise armastamisest, siis me paneme ka sageli maha selle oma tahtmise teise jaoks, teiste eelistades. Ja just ka abikaasade puhul, mis see tähendabki, siis seda, et iseenese oma ego maha panemist ja nii armastamist, nagu Jeesus on armastanud, see tähendabki seda, et ma loobun sellest, et ma ei saa oma tahtmist. Või nagu isegi kui me rääkisime siin nendest tunnetest, siis vahest mõni inimene ütleb, et see inimene on kindlasti see, kellega ma peaksin abielluma, sest mina tunnen temaga ennast nii hästi ja mul on nii hea tunne temaga koos oldes ja tema täidab minu neid vajadusi ja inimesed mõtlevad, see on ju nii suurepärane. Tegelikult see on väga isekas. See küsib, mis moodi väga isekas, sest et see inimene on mõtlemas selle peale, mis tema tunneb, mis tema saab sellest abielust
ja ta panebki selle kogu selle abielu püsti selle peale, et ma tahan selle pärast tema abieluda, et mida mina sellest abielust saan, mida mulle antakse sellest. Mitte see, et me ei peaks nii-öelda üksteisele head tunnet tekitama või et meil ei ole tore koos olla, see kindlasti peaks olema see juures. Aga iva on selles, kui meil seda emotsiooni ja tunnet ei ole, siis me otsustame. Me otsustame, ma armastan seda inimest. Ma otsustan konkreetselt jälgida seda käsusõna, seda käsku tegelikult. Mulle just see on see sama, kui me mõnel meeldib ikka öelda seda, et noh, me ei ole käsu all. Mina ütleksin, et oleme küll. Ja, me oleme just armastuse käsu all. Absoluutselt. Et selles mõttes, et see on see, mida me peame pidama. Kuidas ma seda saan, pean pidama. Iva ongi selles, et kui see armastus on meie südames, siis meil on ka võimekus selle järgi elada. See on see asi, kui Jeesus ei käsi meil midagi teha, mida me ei suuda ja mida me ei saa teha. Ja iga kristlane saab käia armastuses oma abijakaasaga. Ja siin on sama eeskuju. Vaata seda, mis moodi Jeesus käis armastusega. Käis inimestega armastuses, jüngritega ümberringi armastuses, ka laimas mõttes meie suhtes on, kuidas on ta armastuses käinud. Kui samas Piibel lausa ütleb, et ta palub meie eest kogu aeg, ka siia tänasel päeval ta palub meie eest. Nüüd see on ka üks asi, mis on tegelikult abielu kontekstis väga oluline, võibolla seda peaks isegi eraldi veel vaatamagi, on see, et me peaks üksteise eest paluma. Yeah. Ja mitte ainult see, kui me kahekesi koos palume, vaid ka eraldi olles. Ja mida paluda ja mis konkreetsed asjad oleks pidaja peaksime paluma, et see läheb korda meile selle teise inimese edu ja korda heaolu tegelikult. Ja just, et siit ta toob veel huvitav asja välja veel. Ütleb, sellest tunnevad kõik, et te olete minu jüngrid, kui te on armastus ise keskis, ehk siis oma vahel võiks, ütleme kaasaegses keeles, siis tegelikult see, et maailm näeb meie abieludes armastust, see, et see on nähtav reaalselt, siis ma ei mõtle selle all mitte emotsioone ainult, vaid seda, kuidas käidutakse üksteisega, mis seda on meie hoiakud, kuidas ei ole isekus see, mis seda kogu seda abielu käigus on välja paista. Ja võt, maailm peaks nägema seda sama armastust ka meie abieludes. Ja. Et meie abielud peaksid ka rääkima kõvasti neile Jumalast. Et see sama, et nagu me oleme harjunud võibolla seda kirjakohta vaatama siis kaas kristlaste omavahelisest läbikäimisest ja see, et nendel ei ole omavahel konflikte ja see on ka üks oluline element. Aga me peame nägema seda, et see on ka abielu kontekstis. Et iga abielu, see kuidas me seda elame, kuidas me seda käitume üksteisega, see räägib Jumalast ka ümbritsevale ühiskonnale. Ja see on see asi, mis me peame tegelikult selle peale mõtlema, et inimesed vaatavad meid. Ja see on huvitav tegelikult, kuidas meid jälgitakse. Me isegi vahest kristlastele ei anna aru, kui vahest, kui jällegi kuskil kontekstis sa oled kellegiga suhtlemas ja avastad seda, et kuule, see inimene on seda märganud. Ja kahju, ka isegi see maailm isegi omast arust väga hästi teab, kuidas kristlased peaksid käituma. Ja see on see, et mida nad otsivad ja ootavad. Et see on selles mõttes, me peame andma ühe hea sõnumi väljapoole. Et me armastame üksteist ja me armastame oma abikaasat. Ja see on ka üks asi, mis ma tahan ka igale kristlasele südame panna, kui sa oled abielus elav inimene, siis sul on olemas Jumala armastus. Hakka seda rakendama ja võtta see enda jaoks üheks väga selgeks otsuseks see, et ma otsustan käia. Mul on see varustus, Jumala sõna räägib mulle seda, kuidas ma seda saan ka rakendada ja hakka seda rakendama. Sul on armastus ja ära lase isekusel oma abielus valitseda.